Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada pagi hari ini kita bisa berkumpul kembali untuk belajar bersama. Sebelumnya berdoa bersama. Al-Fatihah. Oke, materi pada pagi hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Mabhasu ta pembahasan arabiu kang kaping 4. Iku ari ayatu ngrekso asihatu kang bangsa kesehatan lil mardha maring pira-pira wong kang lara fil wabain dalam tingkah tumurunnya wabak. Pembahasan yang keempat adalah perawatan kesehatan kepada orang-orang yang sakit saat atau dalam turunnya wabah. Bagaimana sejarah mengatakan perawatan terhadap orang yang sakit. Bismillahirrahmanirrahim. Inna awala ma temen setuhne kawitane perkara tazkuruhu kang nutur ing ma apa kutubu sirati pira-pira kitab sejarah firi ayat ing dalem ngreksa sihati kang bangsa kesehatan. Iku hina tarka ing dalem semangsane ninggal sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ninggal Utsman bin Affan ing Sayyidina Utsman bin Affan dari ayati Ruqayyah krana ngreksa Sayyidah Ruqayyah radhiyallahu anha. Yauma Badrin ing dalem dinane perang Badar. Awalan kitab sejarah keislaman menyebutkan perawatan kesehatan yaitu ketika Rasulullah meninggalkan Sayyidina Utsman bin Affan untuk menjaga putrinya yaitu Sayyidah Ruqayyah saat perang Badar. Dari sini Rasulullah merawat orang yang sakit yaitu langsung putrinya sendiri, itu menunjukkan ternyata merawat orang yang sakit itu dianjurkan. Wala dawu sapa Usama bin Zaidin Usama bin Zaid ing fa'atana nuli teko ing kita apa al khabaru kabar hina sawaina ing dalem semangsane madhaaken sapa kita ala Ruqayyah ing atase Sayyidah Ruqayyah binti Rasulillah rupane putrine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Usama bin Zaid mengatakan seperti ini. Ada kabar itu datang kepada kita saat istilahnya itu bersamaan dengan Ruqayyah binti Rasulillah. Wa kana lan ana sapa zaujuha bojo lanange Sayyidah Ruqayyah rupane Utsman bin Affan, Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Jadi suaminya Sayyidah Ruqayyah adalah Utsman bin Affan. Yaitu sahabatnya Rasulullah sendiri. Jadi Utsman bin Affan selain sahabat juga mantune Rasul. Ana iku qadita basa teman-teman ngeker sapa Utsman bin Affan indaha ing dalem sandinge Sayyidah Ruqayyah yumriduha hale ngrawat atau ngeramut sapa Utsman bin Affan ing Ruqayyah bi amri Rasulillah kelan perintahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suaminya Sayyidah Ruqayyah betul-betul merawat Sayyidah Ruqayyah ketika sakit. Itu pun atas perintah Rasulullah ketika perang Badar. Jadi kamu nggak usah ikut perang, kamu merawat istrimu aja. Nah, begitu. Waqad durbalan teman-teman andum lahu maring Sayyidina Utsman sapa Rasulullah kanjeng Nabi Rasulullah bisa mihi kelawan bagiane Sayyidina Utsman bin Affan wa ajrihi lan opae Sayyidina Utsman bin Affan fi Badrin dalam perang Badar. Jadi meskipun Sayyidina Utsman tidak ikut perang Badar, oleh Rasulullah tetap dikasih bagian jaran perang ketika perang Badar. Hanya karena merawat orang yang sakit. Nah, berarti merawat orang yang sakit itu betul-betul diutamakan. Padahal di situ juga ada kewajiban perang. Nah, kewajiban perang yaitu bisa ditinggalkan karena ada kewajiban yang lain. Nah, dalam usul fikih al-wajibu la yutraku illa liwajib. Perkara yang wajib tidak bisa ditinggalkan kecuali karena ada perkara yang wajib yang lain yang darurat termasuk merawat orang yang sakit. Wasa jalalan wis daftar sapa ahli sirati ahli sejarah an-nabawiyyati kang bangsa nabawi an awali masfan saking kawitane enggon ginawe nambani wong loro, istilahnya rumah sakit. Ahli sejarah nabawiyah itu mendaftar permulaan adanya rumah sakit fil Islami ing dalam Islam. Asna'a ahduthi ghazwatil Khandaqi ing dalam tengah-tengah tingkah perang Khandaq. Jadi sejarah menyebutkan permulaan istilahnya ada rumah sakit meskipun belum mewah, itu di tengah-tengah perang Khandaq itu ada. Karena lan ono apa hadza iki nggon rumah sakit al-masfa rupane nggon ginawe nambani wong loro
iku li ajli tilkal halati krana arae mengkono-mengkono tingkah atau riati kang anyar teko alati rupane halah amat kang nyumrambah apa halah al Madinah ta ing Madinah al Munawwarah. Rumah sakit ini karena memang diadakan itu karena memang adanya apa? Karena adanya tingkah yang baru datang yang sudah menyebar ke Madinah Munawwarah, yaitu ketika perang Khandaq ini. Seperti sekarang dibangunkan rumah sakit meskipun sederhana untuk mengatasi pandemik seperti ini. Kala dawuh sapa Ibnu Hisham ing dawuh kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kaja'ala teman-teman dadiaken sapa Rasulullah Sa'd bin Mu'adz ing Sa'd bin Mu'adz fi khimatin ing dalam kemah limra'atin kedene wong wadon min aslama kang tetep saking Bani Aslam. Ibnu Hisham menyebutkan Rasulullah itu menjadikan Sa'd bin Mu'adz agar tetap di kemah yang di situ untuk perempuan dari Bani Aslam. Yang mana yukalu kang den ucapaken laha maring imra'ah min Aslam den ucapaken apa Rafidatu wadon Rafidah fi masjidihi ing dalam masjide Sa'ad bin Mu'adz. Kanat ono sapa Rafidah, ana iku tudawi nambani sapa Rafidah al-jarha ing pira-pira wong kang catu. Yang mana perempuan dari Bani Aslam tadi namanya adalah Rafidah. Di masjidnya Sa'ad bin Mu'adz yang sedang nambani mengobati orang-orang yang terluka. Wa tahtasibu lan ngeker sapa imra'ah atau Rafidah itu tadi binafsiha kelawan dene Rafidah ala khidmati man ing atase ngladeni wong kanat kang ono iku bihi tetep ing dalem man apa dayatun iki bisa berupa barang atau tanah minal muslimina kang tetep saking pira-pira muslim. Perempuan tadi tetap melayani orang-orang yang memiliki harta atau tanah yang berasal dari kaum muslimin. Wa kana lan ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana iku kala teman-teman dawuh sapa Rasul liqaumihi maring kaumi Rasul. Hina asabahu ing dalem nalikane ngenani ing Sa'ad bin Mu'adz apa azahmu jemparing bil Khandaqi ing dalem perang Khandaq. Dawuh Kanjeng Nabi seperti ini, ij'aluhu dadekna sapa sira kabeh ing Sa'ad bin Mu'adz dadekna fi khimati Rafidata ing dalem kemahe Rafidah. Hatta a'udahu sehingga bali sapa ingsun ing Sa'ad bin Mu'adz min qaribin saking panggon kang parek. Yang mana Rasulullah juga berkata kepada kaumnya ketika Sa'ad bin Mu'adz itu terkena panah ketika perang Khandaq, berkata kepada kaumnya seperti ini. Sudah bawalah Sa'ad bin Mu'adz di kemahnya. Kemah itu semacam ya sederhana gitu loh ya. Bunker semacam untuk perawatan pertama sampai aku kembali dari tanah atau dari tempat yang dekat. Nah, jadi Sa'ad bin Mu'adz dibawa ke suatu tempat yang sederhana berupa kemah untuk dirawat. Dari sinilah ada rumah sakit meskipun sederhana itu ada. Bahkan meninggalkan perang itu nggak apa-apa. Sayyidina Utsman itu merawat istrinya, harusnya perang. Akhirnya sama Rasulullah disuruh untuk merawat istrinya. Padahal perang itu wajib, kalau sudah ada perintah itu wajib. Kalau sudah ada instruksi dari Rasul. Wa tamayazulan dadi istimewa fitibi ing dalam ilmu kesehatan sapa ummul mukminin rupane Aisyah itu Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Ini yang jarang diketahui oleh banyak orang. Ummul mukminin Sayyidah Aisyah itu juga memiliki keistimewaan di dalam ilmu kesehatan. Jadi beliau itu mahir dalam ilmu kesehatan. Hatta waqala sehingga lan dawuh sapa Hisam bin Urwah an nabihi saking bapak Hisam bin Urwah ing dawuh ngeten. Ma ra'aitu ahadan a'lama bi fikhin wala bi tibbin wala bi syi'rin min Aisyata. Ma ra'aitu ora ningali sapa ingsun ahadan ing wong suwiji a'lama kang luwih ngerti sapa ahad bi fikhin kelawan ilmu fikih wala bi tibbin lan ora kelawan ilmu kedokteran atau kesehatan wala bi syi'rin lan ora kelawan ilmu syair min Aisyah tinimbang saking Sayyidah Aisyah. Saya tidak melihat seseorang yang lebih alim ilmu fikih, ilmu kedokteran dan ilmu syair daripada Sayyidah Aisyah. Ini. Jadi Sayyidah Aisyah itu sudah alim fikih, kedokteran, kesehatan, ilmu syair. Pokoknya ini wanita dengan paket lengkap ini. Intinya merawat orang yang sakit itu ada. Kita sebagai orang muslim tidak boleh menutup diri, kesehatan itu ilmu dunia. Tidak.
dokter itu tidak ada urusannya dengan agama. Loh tidak. Justru itu didukung penuh oleh agama. Nah, kalau bisa ya pinter fikih, pinter kedokteran, pinter syair, lah itu bagus. Insya Allah besok tentang bagaimana hukum merawat dan mempelajari ilmu kedokteran. Sekian, terima kasih, mudah-mudahan bermanfaat. Al-Fatihah. Sampai jumpa besok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.